Antu 15 baria ni ageni ba kuuma nthiguru ya Eritrea na Ethiopia ni bagwatiri nthiguru ya Kenya ntere cia Kinanduba gicigone bunge kia Igembe North, na aria barigiritwe gituone kia borithi kia Lare. Agikira kirore untu bubu, OCS wa Lare, Ezra Sambu, ni aritite mukana kiri baria bagwitithia na mbere biashara ndege iwatho, akiuga borithi bari ritho mono gutigira ni bakurwana nacio. Mwandiki wetu wa nteto Nicholas Chabari nacio tariria. Uju ni murolongo gwa antu 15 kuuma nthiguru ya Ethiopia na Eritrea, babarikitie na kugwatwa ni maabitha ba ukaria kuuma Lare, bagwatirwa ntere cia Kinanduba bacugitie kugeria buria bakathungira nthiguru na bakurukire kuthi nthiguru jingi. No indi kuringana na OCS wa Lare twe Ezra Sambu, augite untu bubu ibukuthi na mbere na kuruigwa nabo ni maabitha ba ukaria gutigira gutiri untu ta bubu bwa biashara ya gukurukagiria antu guku bukathi na mbere. Kuweza kunasa watu kutoka nchi ya jirani ya Ethiopia ambayo ni vijana na imekuwa in between. Na sasa tunatahadharisha wananchi kabisa kwa sababu imekuwa ni kazi ambayo inaendelea, imekuwa ikiendelea na tunajaribu njia zote, tufunge hizo mabarabara zote, to make sure hakuna mahali wanapita. Tumeweka askari kuanzia Kina mpaka hii Kinaduba, na tunahakikisha kwamba all routes, hata pale kichaka kichaka pale, because wameanza kugundua njia ya mkato, na pia hiyo njia tumeweza kudeploy ama kuweka maofisa wetu na informers wetu. Tayari indi 15 baba ibarikitie na kuthuranirwa kuuma gituo kia Lare na kwirwa kotini, nikenda bathi na mbere na kugitirwa igamba riao. Tumeweka mikakati ambayo tunaweza kuona kama tumekuwa tukifaulu sasa, kwa sababu kama jana tumeshika watu 15, na tena wanaenda kotini, na wakienda kotini, sasa mahakama wataamua vile watafanya, but sisi sasa kama polisi tumefanya part yetu. Kuma Lare, Igembe North, Mbita Nicholas Chabari.